To chini media friend no hambai yapharo. Tini chwng oro 29 Krishnapur Tring Celebration Committee ni bisingtwi kaisa press meet khai tongo. Bwskang 21st December o sara Tripura haste gwnangwi joto Tring palainai. O bisingo chwng bo haino chini 29 Krishnapur Tring Celebration Committee ni bisingtwi chwng Uttor Gokulnagar ADC village ni Kunjumara kamio oro chwng tabuk palaiya bini thangwi tongo. Taklai ni chini Tring alada babe onyo rokom wngnai. Chwng discipline, abo discipline babe naithok khaiwi chwng khaiya bini thangwi tongo. Hingke o jagao chini Tripura hasteni joto lukurokno phai manjak phaidi hwnwi chwng joto lukurokno kobogo. Chini Tringo. Chini tini ni Tring press meet khaimani jagao kwbangma mwsamung kwrwng, rwchapmung kwrwng abo hairok phainai. O bisingo achaima ha bodol aborokno chwng jogajog khlaikha, borok phainai. O jagao bodolo tongo Tripura hasteni rwchapmung kwrwng Parmita Reang, Bipasha Reang, tei Gobind Debbarma, Sukang Debbarma, Siyari Debbarma, omo hairok kwbangma borokni team o tongo, Joshua Debbarma. Tei borokni team o mwsamungrok tongo, abo hai borokni team phaiwi tongo. Hinkhe o bisingo chini local ni chwng kaisa program khainai. Chwng chini program to chwng sal tongsani no chengnai. O bisingo chini Tring ni mungwi chwng mela bo khainai. O mela o joto chini Teliamura sub division ni joto jara baniya khainai rokno chwng koboknai. O mela o phaiwi participate khai phaidi hwnwi. Oro jagao kwbangma manthoknai, chini borokni chamungrok manthoknai, ba kwbangma paijaknai manwirok manthoknai, abo hairok chwng khainai. Hingke local mwsamungrok kwbangma tongnai, janija chini 19 dopha chini jati, joto janija ni mwsamung tongnai, Reang, Molsom, Jamatia, Debbarma, abo hairok joto chini je Teliamura o jara chini tong tongnai, abo hairok joto janija mwsamung tobogani bagwi chwng ready khai tongo, aborokno phulugani bagwi. O bisingo chwng narwai motomwi chwng chini Tripura hasteni Tiprasa Hamkrai Montri chini Sir Bikash Debbarma, chwng bono bo chwng jogajog khaikha, bo phaina kok khaikha. Hinkhe boni logi tongnai chini MP, chini borom gwnang Sir Rebati Tripura, bono bo chwng khobor khainai, invite khainai. O bisingo chini ADC haphangni tong tongnai, EM tongnai, CM, CEM, MDC borokno chwng invite rwnai. Hinkhe o bisingo chini Teliamura sub division ni joto department, SDM, BDO, SDO, ba kwbangma chini je janja department, line department tongnai, abo hairokno bo chwng invite khainai. Hinkhe o bisingo somaj sebi ni samung tang tongnai chini Sir Mongol, bono bo chwng jogajog khaikha, bo phainai hwnwi kok rwkha, bo phainai. Hinkhe omo hai khlaiwi chwng teibo nograi kotor kotor nahogani bagwi chwng salai tongo. O bisingo bubagra bai bo chwng jogajog khaiwi tongo. Bubagrano nahogani bagwi jodi si bono nahorma thangkhe to teibo chini kaham, aiphano chwng communication kaham khe khaimaya kho, jogajog khai tongo. Chini program no chwng bono bo nahogani bagwi chwng jogajog khai tongo, teibo bai salainai. Hinkhe haini bagwi o chini je Tringo joto public rok chwng joto discipline babe chwng kaham khe palaiyani bagwi chwng jotono kobogo, jahate oro jagao phaijaknai jinis rok jahate kubul yana twi khlaiwi, jahate bulai toklai wng yana twi, ba kwbangma chini je omo hai je kunu program chwng nugo, je orchestra khe je kunu program hinkhe chini Tiprasa rok kwbangma deramung rok phailaiwi, jahate o deramung rok phaiyana twi chwng discipline babe chwng kaham khe chwng volunteer bo haino chwng already chwng ready khaikha, prai volunteer 100 jonni moto chwng volunteer ready khaikha, jahate kaham khe chwng paiyani bagwi. Omo hai kheno chwng joto chini committee bai haino chwng strong khai committee khajak, committee bai khe chwng discipline khaiwi choli rwnai. Omo hai kheno chwng bwskangni je Tring no twiwi chwng teibo prochar kaham khainani bagwi bwskangni 18 tarik abono chwng kaisa bike rally khlaiwi chwng awaimung khainai chini Teliamura sub division joto amchaio chwng bike rally khlaiwi chini Tring ni bisingtwi khlaiwi chwng awaimung khlaiwi joto takhuk bukhukrok teibo oro jaga o participate khai phaina tei jotono sirogani bagwi chwng aboni bagwi chwng thirangta naiwi tongo. Aswkno jotono hambai.